Аԥсны Ахада Бадра Гәымба Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩцәа анапхгаҩ ҿыц анапынҵақәа назыгӡало Ҭемыр Агрба дыдирдырит. Бадра Гәымба инаҵшьны иазгәеиҭеит Ҭемыр Агрба аҳҭнықалақь ахадара аколлектив рзы дышмаҵурауаҩ ҿыцым, избанзар иара хәышықәса араҟа аус иухьеит. Атәыла ахада агәыӷра ааирԥшит Ҭемыр Агрба иԥышәа, илша ихы иархәаны аҳҭнықалақь ахаҿра аиӷьтәразы аус шиуа. Иара иԥышәа, идырра ихы иархәаны, илшо зегьы ҳақалақь ахаҿсахьа арԥшӡара, ақалақь Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа иахәҭоу ахаҿсахьа азаагара, ҳажәлар иқәынхо рымаҵ аура дахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Акыр иаԥсоу Беслан Федор-иԥа, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәара шәџьабаа иахьа уажәраанӡа шәусқәа инжәгӡаз, хымԥада, ҳара акырӡа иазгәаҳҭоит. Ақалақь абиуџьет шықәсқәак ирҭагӡаны акыр ишеизҳаз, уи хымԥада шәара шәџьабаа, аколлектив ахаҭарнакцәа рџьабаа шалоу. Иахьа ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ҳазхәыцуазар, акыр иҵаулоуп, ирацәоуп, иуадаҩуп, иахьатәи аамҭа иашьашәало анапхгара ныҟәгатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри аганахьала акыр сшәықәгәыӷуеит, Тимур Михал-иԥа, шәара шәнапы ианырҵо аусқәа шәколлективи шәареи шәеицхырааны, шәмахәҿа ааидкыланы, ҳажәлар рымаҵ азура шәазыхиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәа ақалақь ԥасатәи ахада Беслан Ешба атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩыс дҟаҵоуп. Беслан Ешба аҳҭнықалақь ахадара аколлектив иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Иара убас Ҭемыр Агрба аманшәалара изеиӷьеишьеит. Благодарю, что мы столько лет вместе проработали. Каждого из вас я всегда относился к каждому из вас с большим уважением и с трепетом. Вот, поэтому уверен, что с приходом Тимура Михайловича всё так же будет двигаться, ещё с более, значит, более такой интенсивностью и на благо нашего города и нашей столицы. Ҭемыр Агрба хәышықәса рыҩныҵҟа акапиталтә ргылара аусбарҭа анапхгара азиуан. Иара иҭабуп ҳәа иҳәеит ирҭаз агәрагаразы. Инаҵшьынгьы иазгәеиҭеит илшо зегь шыҟаиҵо имаҵзура ҿыц аҿы. Для меня это большой кредит доверия от вас, от горожан. Я обязательно оправдаю ваше доверие. Как вы подметили, в этом коллективе я много лет проработал. Кого-то я знаю, с кем-то мы познакомимся и настроен на плодотворную работу. Спасибо за доверие. Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа иарҳәеит хәышықәса еиҳабыс ирымаз Беслан Федор-иԥа. Агәыӷрагьы аадырԥшит анапхгаҩ ҿыц инапынҵақәа назыгӡало Ҭемыр Агрбеи дареи ҳәоуеиқәшәала аус шеицыруа азы. Алика Ҭаршьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.